Ka loipa toh kum sot tah jouva kona ka kimuto lhon e, ama hi. School thakhat a kana kai khom lhon ji a. Tua hi kum sot tah jouva ka kimuto lhon e, lunghel hel um inge. Mizoram langa i umdoh san tan. Ama jong hi na gol lhang se eng lai e. Kipa um e. Ei hi la kikul le ta, ama hi la. Gol lhang se eng lai e. Ipi nabol ji ta? Kei e. Natoh hi jing. Oh, ipi pen nabol ji o? Thinglhang a, kima te thinglhang na hing leu diam hun them na. Kihi chi, kihi chi tho ve. Kuva hun toh, lei toh. Oh. Nang bon kuva jong naga bol a mun thi lei imo naga bol le. Ei sanga jong nahi thei di chu la. Ei hi, hi thei um poi. Imacha la kihi lou, lekha la kisim doh talou. Town area a mina ki um a, natoh na ding la um ji lou na. Hitia hi kigenthei ji e. Thil neocha cha i neh i don ding man hong i mu lou kum hong um jeng ji ahi. Neh le chah chu i dam popo le kimu jing inte kati ana kei vang. Oh. Dam popo hen lang, dam thei ni Pathen hi kithum hen lang. Adih e. Adang chu eiman kitoh doh di hi jing kati, kati ji ka lunggel ana. Apha e, damsel a kimuto. Tuni a hi ka pu teu ji nei ding um a, hiche kina dinga chu hunga ka kimuto lhon e. Kipa um e, chibai bol te. Chibai bol te na. Chibai. Chan chu hi ka loipa toh kimuto nau, kahin kap video chomcha.